ndi Ulalo pano wakanema wa Mibawa program ili makati kuyenda madera osiyana kuona nyengo za anthu osiyana kwinako tikumemezana ifa Malawi kuti zichitapo kanthu tikaona nzathu kuti iye akusowekera thandizo lathu timanena kuti kupereka sizumatengera kuti uli nzochuluka bwanji koma simatengera mtima wa munthu kufuna kuthandizako pa moyonso wa wina opereweredwa kuposa munthu wina nde ine dzina langa ndi Abena Chedzanja Bekete tili kuno ndithu kuchigumula tinabwera ndithu kudzaona nkhani ya mwana ndaona ambi ntukoti muikukumbukira koma ngasi muikumbukira tingoona kachinutsu chabe kuti kodi tinacheza nawo bwanji mayi ake a mwana ameneyi tisanapite nkhani yathu ya lero. Monga na fora zaka kuti lero so ndithu tili budera lina kuno ndithu kwa mang'ombe afora kose bwino uli kunoko ndikuti kuti anthu mwina patsogolo pano mukafuna kudzathandiza kudzayendera muzakhala mukufika mosavutikira tabwerera nkhani ndithu ya mwana wawo ndaona tikha tikumva zambiri choka kwa mayi anga apa kuti kodi nkhani yawo ndiyotani kwa mwana ameneyi ndi wolumala komanso khanga ndithu ubongo wake sugwira bwino ntchito mayi wanga ndikulandireni zomwe kwambiri ndikudziweni dzina Oliver Michael mudzuno mmati wa ndani ndi kwa ndani wati ya ndani koma choka kuti tiye kapeni koma Blantyre muzuno ndi wa mang'omba nyakwa yathu ndi Amosi yetu tabwera nkhani ya mwana wanu mwina mutifotokozere pang'ono kuti zinakhala bwanji kuti zifike pamenepa. Atangobadwa mwanayi anapezeka ndi vuto la atatha wiki imodzi anayamba matenda ngati kuti athupi kenako anapeza kuti anakomoka atakomoka anawo maziwalo tenda oyamba anakachira kutcholo tabwera kutcholo atangotha miyezi 6 anayamba kutupa mutu anakampanga operation ku Queens 2008 anamika chipaipi choyesa pamutu mpaka kufika pamimba ali zaka zingati mwe ali ndi miyezi 8 inamakampanga operation imeneyo choka panepopo kufikira na ali zaka zitatu simazo mwana ndi Ulumala koma no mayendedwe anamuvuta mwina mango da matenda aja kapena operation aja ndana zazoti mpite ku makoka ku machinjiri amene ana adokotala akulu akaunda akumitu tikatenge mipando ndina kuti amene ali mwanayi ndimudikireke mndani kaye ndimuone kaye kena tata zaka zitatu noza tinapene ku mafizo amene mukuti asanayendibe kena kufiya kusoka kwa transport ndinakhala pasi ndeni mapangandika mafizo kumaenda ne musomu wobwera naye ali nzaka zitatu nimezi 5 ndio mene iye yu anaenda sopano kwakwenda kwake kuvutikira komwe kuja kumaenda kumagwa apanaza to mwana isopano ndotani ndoluma pepo ndoti kumva palibe kuyankhula palibe basi no mene amakhala ngati munthu maso ngati nema yake andiziwe sama ndiziwa mpaka lilolo amango ndiona ndithudi mori samazindikira uri mwina awo ndakhalitsa nawo na mayi anga ngakhaisa mayankhula wabaike samaziwa kuti uyu ndi mbale wanga moti pena afuna akafuna kusewera amakasewera kwaika iyetu pano ali ndi zaka zingati ali zaka 13 anabadwa 2007 kuchoka pa 3.5 years zofika pano ndoti nyengo yakhala chimodzimodzi mumufotokoza muti sayenda sayankhula samva kusewera yekha choka chomene fika date yayi lolo ndazuzika naye imene kuzuzika naye panopa muti muna chaka china chonse nimakhala ku Queens palibe chimene nakhala chaka ichi mtendere ni mwanayi palibe mumakatani ku Queens chaka nchaka matenda akulu kupita ku Queens kundigoneka ngati 2020 yomweyi iweza kuti ndinapene ku Queens kunjambula maikesosa ku Queens anakanika akumadwala achani pafupi pamene pamondo achani matenda kwa masina mazo fa ndota oso mwana matenda usama pesa akumatana basi no amango pesa muna amango amati kunyolola muna kagona ngati zulo azazuka muna nthawi ngati zino kapena muna 12 okuya mama sana ngati wakomoka choncho kena kuza kuti basi ngati ndonowa mzalo anamba kutuba mapazi mendo kwasa kafuna kubiba mabiba za black ndio ndapene ku Queens kwa ku Queens kujana jambo izindizi kulephera ndoda wa mutu kubwera kumuona sizi kutheka ndipo timezi pano mwina kupita kumwe watu ndio mwana watu kuja azanga osana apasa kuti abweso ku Queens akawuzosatira za mwana wawo kuti zibwanji koma ineyo anoza kuti tulukani uzita kuti unyumba ndipo kenako anango ndipa singa transfer ku moyo kumakanda chipondi
opa manda chiponde kwa papa nditusa yetu ndoti pambali pa ulumali kamene kusagwira ntchito bwino ubongo mthupi monso ndoti mwe mavuto wina amene sakuziwika ndambiri omwe sakuziwika fena kuti ndoti chakayi chonse ndimakhane kukwinzi chakayi chonse ndimakhane kukwinzi soza timuna mthupimu mavuto asakutani kodi sakuziwika ya ino mukukhala naye bwanji ngati ni mayi aka mwanayi zikukhala bwanji pakhumba ino matani ndimangokhala ndithudi thandizo la tsiku ndi tsiku malipeza bwanji ngati mimi ndipezera panomu amene angapita kuganyu kwa EDG akalima minda mwanthu ndithandizo ndilipeza yetu sinigwagani nali yonse ngandiyenda bwanji maso mwana ndoti akakhala mangozigwesa yetu osiyaso palibeso alibeso ndingamusiyileso mine mwandipezeramu ndimene mukundionera basi yetu ndiye kuti kuyendaso simungayendera nonso kuti mukathandiza bambo ti maganyu sizingatheke mwana zaka 13 ayiwa kula ndithu mwana wankulu okutoko kuti sizingathe nimsire munthu odiwa padera sizingatheke futa mangozibhibhira pene wakalapo ndisifuna ndandifuna mndu nimwenga ndani ndisamalire ndeti nisire wapo sizingatani sikoti sizingatheke fa manja angawo ali ngati thandizo lake yetu mmene molo ndimene nachezera tsiku loyamba tafika kuno ndithu kuchigumula mayi ake ndimana furukozera nyengo ya mwana wawo kuti ndiyotani ndena ataonera programu imeneyi pa programu ngati yomwe ya ulalo anachiti ife tithu tichitepo kanthu ndithu muthamangire kumeneko mukathandizire kachepa kamene tili nako ndefe ndikokondwa kwa basi kuti tabwera kuno kudzayenderanso koma ndi mathandizo amene amalawa akufuna kwabwino achitapo kanthu pa nyengo yawo ndithu tabwera ndithu ndi 50 kgs ndithu yaufa komanso ndithu soya pieces zovala chitenje mafuta ophikira sopo ndi zina inu msachoke mkhale pomwepo pamene ndithu tikhale tikucheza nawo kuti timvere kodi iwo chomwe chawo nchotani pa thandizo limene amalawi ena akoma mtima awachitira. Timve ndithu chithokozo monga ndanena kale kwa katundu osiyana-siyana amene amalawi akufuna kwabwino awabweretsera ndithu programu ineyi ya ulalo. Iye azire njavalazi tinachita kuti yayi muone kuti yayi ndithu ntchito tamandika yagwirika chinavala chinayika paphuzi ndithu chi JB chawo muli bwanji ndikunoka inuyo dzina lija Oliver ndithudi magandani pai mandaona ndithudi tabweranso lero osati kudzamva madando anu kumabweretsa katundu osiyana-siyana amene amalawi akuthandizana nawo munachisangalalo chanu nchotani chisangalalo chokwera kwambiri chifukwa mwana ameneyi ndimazunzika naye ndikuona ufa andipasa ndiwo andipasa kutofika andipasa soposo andipasa iyaya andikuopola chifukwa mwana andikuopola chifukwa deile ndimakhala kuchapa matewera neni kana sopoyo samapeka sopoyo Mulungu adalitse kwambiri ndeni masiku amene ndipuma kosa ndipatsa soya pieces ndi mafuta ophikira plus zovala iya Mulungu adalitse kwambiri pena cho sapo Mulungu aonjezere umwe sobeka ufawa Mulungu adalitse kuopyola chifukwa masiku khala gula ninja ni mwanayi iyo sapezeka kuma papa ndeti Mulungu adalitse kuopya niwanga ndikuthokoza kwambiri kwazi mwana chitazi ndithupirizana anthu inu ine ndikuzunzika kuti mwana amene bazachitirayo nchipo Mulungu amene anthu adalitse kuopsa ndipo ndingamagona kuti ambuye Mulungu mwamba wandiyankha nali pemphero langa kuti ambuye andasaone ineko akagone inuyo ndithudi mayi yanga kwambiri kwambiri ambuye Mulungu andasaone ineko akagone inuyo mina adona pasikirina akagone inuyo Mulungu utakhala inuyo chiponi kwankhulaza ambuye ndakazimve moti ndi ambuye okhaokha ndipo Mulungu wankulu dayo kwa mambo kuno ndayisema mfumu ndumupepa ameke thandizo wakona dalitsanzika kuti anthu saziwa Mulungu adalitse kuopya ndithudi mayi wanga taona sauri machena saluso ndavala ndikamaenda to chipatala kawaksi kabwira nditsebeka ina kumona kumbekera ina kuvala aiza bwino Mulungu adalitse kuopya kwambiri kuopyola pyo mayi wanga maso ina anapeka 5000 kwacha munje munafuta kuzira kuti nkhozo maika makala pa msewu poti tomato pa msewu enaso anati yaita apatsire ka 5000 kwacha ndi Mulungu adalitse anthu amene kuopyola ndipo andikuopola kuzambiri pepa kuti ndije
mwangu kapita pasogolo nditudi mayi wanga ndakunyadira ni mandaona zikomo kwambiri mayi wanga ndiso mpe mkwenda mwazungazungulira ngopase mwa utali amen zikungulitirazi muchetsa anthu ena amen zikomo kwambiri mayi wanga zikomo kusangalala ndithu kwa machi kumeneko kuone kuti olomawa akusowa kuti anena kuti chani koma nkhani yake ndiye amalawa akufuna kwabwino amene ataonera nyengo yawo episode yapita ija anatipeza kuma studios athu ena anatumiza ndalama pa foni kuti itapitani mukafikire ndi akatundu osiyanasiyana amenewa mathokoza akambaka kuti chakudya chife wako ndithu mawika amenewa komanso ndithu kachitenje zabwino zokhazokha komanso tikhetu kapatsa ndithu amphatsa ya 5000 imene enanso anatumiza kuti tidzapatse kuno ndimetayendera kuchigumula kudzapereka katundu osiyanasiyana amene amalawi mwapereka kuthandizira pa nyengo yandaona komanso mayi yake. Ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Bekete komanso Dennis Mng'andu pa kamera timanena mukafuna nthu panga nafe partner kutumiza mathandizo pa anthu osiyanasiyana amene timakajambula kufuna thandizo musamachite jenga. Nambala yake ndi imeneyo tiyimbireni foni ife zakhala masuka kulanda thandizo lanu losiyanasiyana kucheka kuna kulikonse kumene muli ndi zotheka ndithu mwakoma nonse. Yes, akuti amayi yawo ndi amayi yawo ndi amodzi. Iye ayitu amayi kubwera tu kufuna kuzansangalasa mayi inzawo. Mukaona mchituzi mutikuona kuti amayiwo anyamula ana atatu. Ulalo the bridge yafikaso tu kuno kuzayendera mayi amenewa. Tikupewa mbuyo munaona kuti mayi amenewawa anayenderedwa. Ndiye pang'ono poka bwanji tingoona kuti kodi chimene chabweresa gulu limene ndi chani. Tiye tingoona amayi imene tinawapezera nthawi imeneyo. Bwanji ma ndibinoka ine ibwendo nangova zoti abambo ana atangova zoti ali kuli ana atatu anathawa ana atabadwa mwina kukhala kwake kumakhala kotani ngati mayi matokha pamukhala koma makolo anu kumakhala motani muvutabe mwina zimene zimavuta zotani sopo ngati chithandizo chakudya nchovuta komanso nsalu nzochepa zofunda zana nzochepa zogonera zambiri zovuta. Mwina pano pa amene amakuthandiza bwana manga business inaliyo sabira amakuthandizana kusamalira nawo ndai amanga ndamene makanga timasamaliana papo kwasamala kumbali yanga ndichithandiza mandu mangu pasedwa ndi anthu kusera ngati mwa anthu ngati sopo chani tangufuroza ni muno bwino mwina munthu otofuna kuthandizana ngakuthandizeni ndi chani ufuna kuthandiza atakuthandiza ngati chokudya zovala zana komanso mablanketi anazo nsalu sopo ndi zina zambiri. Tipite kumbali ya abambo mufuna mwina chithandizo chimwe mudalandira kuti mpaka napeze mufuna chenicheni kuti chichitike ndi chani makamaka kumbali ya abambo anawo atapezeka sindikukhulupirira ngati angathandize ngati anakana pachiyambi kumano muna pangapezeke njira muna kungopita ku polisiko muna akati muna kusekeredwa kapena katengepo kaphunziro kenake koma zokuti atabwera angathandize kuti ate kukhala ngati banja sindikukhulupirira. Inu simukafunanso anapanga mwana apanga mwana wakulu mwana lubese ni chani china chichonso nsalu ndizochepa ndi ana atatu zosagwira iwo alipo koma ndi atabwere ayi tayi kumene mungofuna akatsekeredwe basi atenge ino kubereka kunkoyamba muli ana ndoyamba kwa inu muna mawa amene muli nawo ndotani mawi nene ndina ngothokoza Mulungu ndipasana amenewa sina likhumbo langa koma zosamazwa ndi Mulungu komano kwa ine kupempha kwa Malawi ali kufuna kwabwino akati kuthandiza atengepo gawo kuthandiza paine ndekasi ngati wasamala nawo koma tisamali kuzera mwa anthu kusiyana kuti titengepo gawo tasamalire anawo. Kula nawo alipo ngati atatu wa muna ndangati kapena awiri mkazi mmodzi mkazi amuna awiri mkazi mmodzi
anthu atafuna kuti akuthandizeni ngakufikireni bwanji? ata kundifikira pa nambala yanga Sule 092 64 092 77 64 690 ubelezeni so 092 77 64 690. Yes, mene moto ndi mene zinaliri tu nthawi tu imene inditu. Taonani kufunika kwa program imene ya Ulalo the Bridge. Program imene imalumikizisa anthu amene ali ndikuthekera komanso amene ali ndi amene akufuna kuti mwina athandizidwe. The program imene libati Ulalo the Bridge. Tsopano tu anthu ena amene akhala kuitsatira program imeneyi nawonso tu anakhuzidwa amayi ochokera ku Chilimba amene abweranso kuti azawendere mayi amenewa amene nawonso atakhuzidwa ndi mmene anaoneratu pa television pa program imene ya Ulalo the Bridge. Tsopano bwanji tione kuti kodi amayi amenewa abweresa chani kuno. Mutitu ndine George Brian B. Anaguza ndani kuti awena osoena ameneo anaguza ndani kuti awena osoena ameneo anaguza ndani kuti awena osoena ameneo Nyimbo tu kunena kuti amayi awo ndi amayi awa ndamodzi akuti anakuza ndani kuti amenewa ndi anthu osiyana. Yes, ndimene so tikuzonera tu pano amayi kuchoka ku Chilimba ndithu amayi angwiro kubwera kuno kuzalumikizana ndi mayi nzawo ndithu. Steria amayi tu kuchoka ku Chilimba kubwera kuno zimene zimwe azilandira bwanji? Ayi ndazilandira bwino kwambiri akhala osangalala ndalandira. Sopano tu ana akukula bwanji tu ndikale lija tinaona ana amenewa anthu akhala kubwera pano kuzakupasa ndi zithandizo zina ndi zina. Anawa moyo wawo uli bwanji? Kuyenda pang'ono. Mukati kuyenda pang'ono chikuvuta ndi chani? Palibe chikuvuta. Achabwino ndiye tikuona tu patsogolo tu apa pabwera tu thandizo limeneli ino mwalilandira bwanji? Ayi ndandilandira bwino. Endi chisankalo chanu chotani? Chisankalo changa ndichokuti Mulungu amene achosadalise tikuwa samalia nawo anawo ndokuti tisamalie nawo limodzi satoka paitoka singati kwakwanisa. Chabwino mwina pang'ono pokatu mwina mkhozo kungowapasaso anthu akuti kodi inuyo muli ndi ana amene wawa andiso padali pano mukufuna thandizo kwenikweni chinachitika ndi ana amene ndi chani? Tidapita kuchipatala kulimbi mamene amatuza kuti muyeneka kunyamuka mpite ku Queens mimba imene ili. Tidapita ku Queens linali lachitatu mama chama pa 69. Tidafika kumene kuchani pamene amatuza kuti nyamuka mzipita ku Queens. Tidapita ku Queens pamene amatuza kuti mmene zililimo kakujambuleni. Atakandijambula computer amati akuona ana awiri. Ndatanduza kuti ana awiri mena amatuza nthawi imene ili chama pa 65. Nafika kuchama tu 12. Ndiye ndaona ndokotera cha pa 65 ndi pamene amaza kuti mmene zililimo mutani mwene amugone konkuno. Fa dokotera nkunda mwimbira ntafa tukuzeraona kuti ayi musanyamuke. Fa muchire operation ni mimba imene ili mwana ina sana khali bwino. Ndiye ndinakhala kumene kuja kudikira amati lachitatu azapanga lachitatu. Tinakhala ku wiki ndi masiku awiri. Lachitatu lake pamene amatuza kuti mmene zili ningoti matenda anayamba arayamba nafika kuleba matenda chanazizira takhala kungofiri days kudikirira tisadikire mmene kuja asilole mbala yake ndi pamene amati tiyeni kapange evaluation kupita kumene kuja apezeka ana atatu akuti amunawo
wina anali pamwamba panzake wina anali payeka kumambe nachilandira nalo khumudwa ani mmene nditamva kuti mwamunayo wathawa manachilandira poti ni mphatso yochokera kwa Mulungu. Kuthandiza kuti atangomva kuti kumeneko kwabwera ana atatu basi mwamuna anathawa. Endi chichokere kuchokera nthawi imene kufika pano akupezekapo? Ayi sakupezeka zabale chini pamene akumfika akunena kuti ata ali kundata. Kwathawira kumeneko. Chabwino koma sabweraso sakumana nanso. Chabwino iya tenti zimene zoti siye zonsezo timusire Mulungu. Ndithu mwambaso amayi akunena sori ayi kwambiri tenti musire Mulungu zimenezo. Koma iya tenti ngothokoza so kuti thandizo likubwera mene likubwerera ndithu. Tsopano kwa anthu ena mwina amene angathe kufuna kuti akuthandizeni akuzochita bwanji? Kwa amene angathe kundithandiza ata kundipeza kuno kuchiguma market zosowa ndi zambiri. Nyumba iyi ndiyodonthaso ndi ana mvula inabwera iyi unali kukha komanso chokudya nchovuta zovala maambulera anaso palibe ulo mmodzi imwe mabese nochapira nsaluso ndizochepa kwambiri. Tathokoza. Iya ayitu kunena kwa Steria kunena kuti thandizo ngati muli ndikothekera chonde amuthandizeni iyeyo akunena kuti padali pano nyumba imene mvula pati bwanji nkhuni zovuta zovutanso makala ndimayendera afuna ndili kugula tikati sapange ndikuti ana muna siku mene sasamba. Chabwino kunena tu kwa Steria kuti nkhuni ndizovuta komanso nyumba ili pamenepa ikudontha ndi mvula imene yambamo akuvutika nayo tu nyumba imene ikakhalanso ati mabese noti achapirepo zinthu zikuvuta chakudya ndichovuta zitenje nsalu ndizovutanso ndikati muli ndikuthekera chonde iye ayibwerani tu muzamuone Steria kuti iye amapezeka tu kuchigumula mwina nambala ikhozokhala imene mukuiona pamenepa kuti mukhozo kuyankhula naye ndiye mwina tinkuonanso kuti amayi abwera pamenepa kuti ambweresera chani atambasule okha zimene ambweresera tu Steria ndi ana ake. Mayi Ntengo kukulandirani tu kuno ku Chigumula market mwabwera kuzaona Steria kweni chakubweresa niniyo kuti mubwere kuno ndi chani? Basi ifeyo titaona namba kuona zimapangidwa posti pa WhatsApp. Nditaona napanga forward pa group lathu ya mayangwiro. Tinachiponya ku gulu. Titachiponya ku gulu tinagwizana na kuti tizamufikire nzathu. Malingana ndi vuto limene latani labwerali prasiso mamuna kumuthawa. Mwa ifeyo betinaona kuti tizafikire. Ndikathu koje pamene lataniwo tingapeze tizafikire. Tinayesesabe kwauza anzangawa tapanga limodzi mpaka kufikira kuzamupeza Mayi. Chabwino pang'ono poka takutiuzani za gulu lanu mwati munachiponya ku gulu tatiuzeni za gulu limene kuti gulu limene ndi loti chandaona apa kuti mwalemba kuti Mayi wangwire koma tatambasulani bwinobwino. Gulu limeneli ndi Land FM Mayi wangwiro ndi gulu limene linalipanga linakhazikitsidwa nda president athu Charles Pemba kuti tidzitha kufikira anzathu ena osowa Ulumala ndi zina zambiri ovutika timayenda adi ndithu mosiyana kwafikiranso anzathu ena amene alosowa. Tsopano mukana kuti Mayi wangwiro ndi mukuchulaso ndi Land FM kodi ino magwira ku Land FM? Ayi sitimagwira ku Land FM koma ili ngati program imene inayambitsidwa ndi president wathu wa ku Land FM. Imapezeka so pa Land FM. Chabwino. Tsopano mwazafika tu kunoko kweni chimene mwabweresa kuno ndi chani monga Mayi amene kunena kwanu kuti ayi bambo anathawa Mayiwa. Ifeyo tabweresa tochepa ufa mafuta sugar mchere sopo ndi zovala mukuziona apazi kuti mwina kumbali ina athandizikireko ngakhale zili zochepa. Chabwino. Tsopano kwa anthu amene ali ndikuthekera ali kumeneko akuona program imene ya Ulalo the bridge uthenga wawo ungakhale oti chani? Ifeyo uthenga umene tikupereka kwa anthu akufuna kwabwino kuti ntchito imene tayiyamba sikuti tikuyisira pompa. Tikupempha ndithu kufuna kwabwino azitha kutithandiza kuti tithenso kufikiraso ena ifanda ambiri amene ndimaona ndithu pa program ya Ulalo amene alovutika. Ndiye tikupempha ndithu kwa anthu akufuna kwabwino atha kumati panga sponsor
tipereka manamba athu kuti atha kutipeza kuti tithenso kufikira anzathu ena amene akusowa ngati amene akuvutikira azimayi zathu. Kwa anzanunso ena amene akungokhala m'manyumbamo pamene ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandiza amayi kunena kwa nyimbo yanu mwana kuti munanenapo za nyimbo ina chiyona kuti amayi amene sali gulu mati chani nyimbo imene munati bwanji amene alibe gulu sumagwira mwina tangoyimba ni nyimboyo pang'ono tingoyimvaso. Amene alibe gulu mutu wake sumagwira. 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 Sumagwira. Amene alibe gulu mutu wake sumagwira. Amene alibe gulu mutu wake sumagwira. Moto kuti bu amayitu amene amayi angwiro kuchokera ku Ndilande FM kulawo ti mayi wangwiro ndithu akutiso mene amene anayambisa amene ndi aku Ndilande FM koma mayiwa amachokera tu ku Chilimba ndi akunenanso kuti kwa anthu amene muli ndikothekera chonde iyayi mkhozo kwachita contact amene wakuti nawonso akathe kufikira anthu ena ndi ena komanso kunena kwa amayi amene mukungokhala amene mulibe gulu akuti iyayi mutu wanu tu sugwira nanga abambo amene muli ndikuthekera mukukanika kuti kuthandiza chonchi kodi mutu wanu umagwira abalanzanga tiye tithandize kwa anthu amene akufuna amene ali osowa tiyese kuwathandiza. Munali tundine George Brian Pipa program imene ya Ulalo the Bridge.